Adofo eba cham chacha mpa na megidi se yemu bebere ho ye the twedi ampon bode na nanom asese ubia ho ye eso ho ye echina de ko hye dwumam 12 hours aye me dadwene pa jino dira me dwene onye kuma ka me nkon na ka miskeni ne me bi me adwubata papela me kro yaza no num pepepe na me so yo minyan mo hot say igidi se mo ye barbole ni o twedi ampon na daroma na mo bro ene na doye nti ye nyina ayete nkwa na yeso biem nene sabi me samo amnom beka na etiawa enwa biara fufu nzuni enwa biara kora neseso ehia me yi papa edentia ade kronti ehia me ne se sabi enyado sabi abrawo sabi akonto nananom ebinom ne ma ahema binom sabi enyado onya so emfama mafuna kakra na sabi ya hwe ebe na mo ahema afo eni ahemfu yi so mumu binom so ene mo mpanimfo binom so ama brichi abo aka man no me kamechira mo ezanse sabi ene mo de mo hu ahihye politics nim na sabi enyado sabi abrawo mo ankasa mo de mo hu ato politics for so ne politicians for so hoping say on mo ba on bese obi de no mo de emu de yie and na internet ya ba and enso ade ekoso enkola timi begina internet tinta fidie so didi mpanimfo atem eya hemfo ne ahemafo eni mpanimfo de tachiri ya na ye de akoche politics forgotten say ye wa hemfo ne ahemafo bi wo mo ni bre enkrofo ahenie no one mususu sabi o ti meso camera fancy na nimti on ma boabura mrantie ne maba ano santisa adia ne se wo yohima lu yohene e okuru bi mu na okuru mu fo nkoda edi udin ebie page edi okuru atoso edi mpanifo atabe create program edi na wo so ye also we release disclaimer I was so we disclaimer but I sound so one more no mu yinti because omo ye puli obi down specifically asante ho ni bere na make way in the election of mo hwe me ka semi fan kire mo asante one dan kire ni bone da o asante ni dan kire ni bone da asante ntai dan kire na motete internet so enai ya cha santimu 5 emu miensa eye denchira ya denchira for na eba santimu ya sase ne ete so ana ya dum ya sase atwemafo na wo ka no mo bae o mbeko bagi asase ana se otufu o se etu na di asase ne ma wo mu ibi ya nkurafo akura sabi akwachichira asase akwachichikuro yenya yenum fa nkeka wanfiefo aduanafo na di ade yenya yenum fa nkeka aduanafo na di ade e wonfie enuko ye na na chechire ye na de orun besere ye ha atuma wo ne wanyene na na jabi wo ba wo de asase so bai ha anazo won mo mukwa asokwa achemadefo omobo mo de wo sabi wo omo de asase so bai anahinza afo no wono ba ye mo asase na tena so ana wenu ya danchirafo na wemu ya danchirafo hwanu na ya danchirafo so wonim sasabi anya do sabi abrawo obi ya danchirani a umman kura eni totofi wa kwan ama omo fam papa mu eni kasafin yes darling yeah kasafin eni papa mu mani pantem sabi amekura mani ehunu na bo ponsem tiase nana poku ware bleso sabi enya do omo te se nuanom nana bo ponsem me nana bo ponsem woni nana poku ware
te se nuanom tena se di nkomo sere abra ye de denchira himana na sa ye de besi ade so ya mfa na nkwa akwachi opokuware wo mra me kasa me boa I have videos, I have images. My nyesa ne ma no. Na kani bia se bi nyina ti odom dwabe hene. Na na den kira he dwabe hene. Wokwa wo ha ontoma ebe omu asechia no. E de na ekoso yi. Na kasa fi basa na ekoso. Wo si wo hene. Me bi si wai se bi anya do se bi abrawo. Me makwan ama kura bi amfa dankira ni nya fom isa se kuntu ohene ya na kira no okro me kura me nia konwa me nya de hye wo bi ka chim kotoku asema ehye me tese de abobonwene gu me mu I don't know why because blood is thicker than water wo bi ka odan asema ase di ade abo me mu aya me ya me ntimi ntrase me ti bibi afa wonfie ho a na ahye me to the sense me ntimi ntrase na wofu se ampase mo ye mpanimfo ana mo de abusuam na mo mabusuam na bi ti baabi a mo be cause division based on superiority mindset aturo that version of histories ana ne abeka bakose boy ne asesa no in favor of what who doesn't know history I just said one person obehunu huh and then brati nam ha no boss antini and asantifo ekofo adama one hand and asantifo ko yese eti panifo no ya mra bonte na memese ye che tachere mawe mebo ah esa se de omo ye no sa na mo pese ye mo pese se bia gunafo na mu tete esa se ye pe ba bia gunafo gu pa sebi ene political asante region ade ba semuni na mutimi nkasa nkyere ma mnaten mabawa se wonu fam papa mu manipam adai ha wusi wo hene otofo se etu nyame kese ababio opem so kotoko hene ebere se bi na bere wa ekọ oba mu no ana se okọ nsrahwe no wa to ne nsa mfa mfra mu bia esa se de muti internet so yenyina one de o se ordinary na ehwe bone efo akechia wo hu mo sem o mo ka nyina wo hu mo ne ya mo ye nyina wo hu na o ka asese bi ne nua no na o ka asese bi obetimi agim odi na dachi oton sansem o mo yi no na sa mo kura na mo oton na ma farasifo eti mo sem a mo ne Kofi Adoma mo tan ye interview ne nsem a ye kan kese a ene de nkyira kwa kura ye bonofo ye kan nsem akese nyina wo hu oye wayi obia no obaye agi ye denkyerafo ekoka santimemu yemu bi ne baye sa susu no no so na berewa okonsa hwemu no wan fra obi biara nto de nsa mfra mo obia ni nkui sa oso wudu nkui na asam ne yanka aturo ne enye nesesebi enye asam ne yanka na eso kan sem ase akora keto wutwa wotachirema ama wa kan asam na kase adeg Nia kasema imede jamana enya sa akade na moka ye nokre ade na moka ye nokre ya wusi wo hene we ase echese we ase echese ada ni ani sasa ada ni any time ada che when you so the man go so na man from oje bi sisi e mu no ya light it means we na kofo background that we make lights sanity my team bibi to otunfo timi ba program no because oba wo so be ni obonu mu ase e de man yen wo so be na jo so onye tiga do bitimi e de aba sanity did you too many then and we do too many I'm not part of obonu mu ase I have a way here I hear father we see here so otunfo se etunyam kese ba dankyera wo to obonu mu ase e de ma dankyera hene enye na si here dankyera na sasante ase ana sasante na she dankyera se sese no cross ani pa num asante wo she dankyera se da ana dankyera na sasante ase da e bile on mo chichire wo senti on be ko dankyera di dankyera so dankyera sasante ase enu ti na dankyera kosa the bond of 1844 dankyera akomu ahwe ase nyina fi dankyera
Enzima me ye bia. Na sabi akata chef fa kwa kujina nyin boafo aba. Enzima benya na hwe ase nyina afi denkyera. Ade ba asem no. Ade ba asem no. Ade chi na da bia mu ye mu ade agese mu drug asante. Ade besem mu ni mpanifo mbetia mo. Mu ni mpanifo mbekasa kire mo. Wona bebo mu asedi ma osetu. Esasa wo se na se. Anya brofo a na bekuti asantefo a ena di asantefo so nkunim. Abrepo asabi asante ko eti wo sesi ntokwa. Sabi anya do sabi abra. Na hu abufo otimu sa akoka fati kofi dress ho. Ade ba asem no no. Ade ti na mom yan ka so biesam. Ne yafa ba ko yan tra ho. Na na obi ata bonte ase. Sabi obu akọ onya gunani mpo. Obi wo mpa onya gunani. Ade mususam no no ade. Ade na nkrofo na nanu ma wo ye. Ne ye na nanu wo mo. Na sabi ye na ye wo ma de ase. Mo na motete wo na mo se mo na moti kromo. Ana mo che dipem ade. So obi so won mukun. Tafo ye nyantu maduru. Wakodi ne so. Oti akente asa na tie. Sabi anya do sabi abrawo. Atwoma na naga bi ba mfa sase ama. Se atu na man ba bi tra he. Asokwafo ba on ma mfa sase ama. Se atu na man ba bi tra he. Ye me na nanom ye free ye fa say achiboda me na nan ya tifa. Awade ye na de me na na kwa du ba odwoso wonye. Ye ba ya fa sase ama o. Ya beto asorafo na me ba bi tra he. Sa bre me na de puwa on betra soche. Eli kura za de beche asantemai. Ade ba asemuni. Ade no wota bebrebe tese ne kura mababu muode de mu hu ya na muka wo pesa mo ye mo hemfo kese ya wana esu kwan aye so obo say tudi ansa this obo santifo didn't answer tese you don't have a bride santifo ye friend say flag 1935 na omu nyina mu ye bi ade anum kwa asesem no na ka nyina ka bom na nyina e baako na ka afo nyina flag e baako na ka de be na aba ani bire nsoja mutai asante no so stela ana wefuo wom sebi enya do sebi abrawo wade a wo ye na wo su hene sebi o se tu yam kase e na osam bayi e fa no ho bayi sebi wo bom din da asante fo e respected and trafo esa se denchra nye different from asante ayamo na mabe wiase ne mpapa mu ene ebese ye hu kase ne ye hu ne atete paka hey yo tie na tie ne wotia na wotie ene kura ba na sabi wo mu nim bibia ene ye nhia abakwasem na de otie na tie kukuru ho fa gudie nyina gu ho e ba sade de bire ene abakwasem sitia ensesa he de otie na tie ade na wo pese oni pakasa tra so sa ade ana pese oni pada ne enso ade fo ade ne yenu aye nanam posabi ye nanam ma wuye awoye ne yetre no ye kura epenka bomu na mo na mo sesem fri dencha ebi ne mpo nya agonafo denchra ye kuro ye wo akwana fo wom asona fo wom ye wo sachiri fo wom ye wo asenye fo obi ate denchra nim agora ni bie no pempapa mu agora ni obeti nipa agususu o mebe papa nipa mu no onye nipa papa ayo no anagene ye di no kura yaguna fo ye di no kura nti enko ba bi me ho nkire yeda adai wo ye wade wo mutu on ba bi adai na ko kobo ne din mo ba ya na kofa asase ame na nanom kwakekere wo wam yanko pere ho anu kura yaguna fo asase abiara fo de di so wata unu ba no na won mo kwasere e kwatara so wo mo dwane ye enam enhyeso ya mo de se won musu nti adai wo ya santini bia ye nyina ye dentrafo so won so mo paso bia moto mo furu ntai me pe problem bia ye beti bia chekere yaguna estate wo ba bia pe bia o trade ya pada makoto ko hene wonyi ya ma adai ba sam no wata wo mo premier ye breku mo ya santini no wo ba no so awodu ma so wo ba no so kwantwema obo no ho so adai na momi asum nyei na besa bode ntokwa beto sabi yanu ma na nanom sabi anya do ya gonafo mapa bipo
yempe kasa hunu wo ya wade wasema ko kan wase chese asemu anini ase chese ha sa na mo de ato twene ho se kotokosum esuma ponsim kwatokwa kanse so yeto na na opoku ali wu achiri na na opoku ani wu achiri ene ebete kotokwa kanse ayadai ene obi amakon 1699 to 1700 and 1701 akwa beso no ma defeat mu ene na kotokosuma ponsim akwa beso ha ada na wontra mo baabi no no so ntra won mo de ene social media na mo ahemfo mutata nkura chi no mo de papa dachi be ha mo ankasa ne mu nchirima dachi mo nyobi no waso mo chiri ama mo dachi ha mesi asanteman ya be presase ya be so asantehene esanse sebi onim de adan ede ma asam ni wo ye wade asantehene akobo ni din say ayi de eti asantehene timi ama no oba age so obonu mu ase dachi ayi de be bonu mu ase acha asantehene na say asantehene bonu mu ase dachi ayi sa asante asom dachi da ana asante wasom danjira ha chira me baby ku asante som danjira adai na wasoma obi kwaro npako no sa akra ba onpako so oboni mu asinte no ono so pese obeboni mu asinte no o ma wa na chira wo san kwa asemi ade na mo mani pani bresa ade na mo de papam monni mo pani 40 ho na mo ya sa ne ba wi ana na weto ana ne na chani ana bla cha be so wo be sorry na fa no kura kabo mu ni pepepe ye na santini bia wo ka santimemo o ye danchani no aye na kono ma na be fie abe investe me na be ni mi nyam danchafo WhatsApp so na sara be kro mi ha that was 2 years ago me yese be kwa kosia no de me wo hu bia me nua be ma no bibia koso dancha bi o de sane me ka chem se yanya ne emrafi na me ti dancha group kwa wo UK hanom no ma ti bi wo America dia mo ye it pisses me off nanu asamba ye na makojina eno anya danchani minya danchani ntidi dancha ma me no papa dia me nana yikrado ne nana bipo emoja bipo ne me nana tifa ni sire mu ankasa ne me abisuwi na akasa me nana nya me nana wuwunti na me su ana wuwunti Abraham kasa wo so ye danchani bo me nana di ba kokora wunti mi mbomfa nkyere me ha Bome nana ba kompodi wutimi fa mo fa kire me ada ne yefa kro ye mfantana ada ne yefa biakoye ene sebi nkabo mu mfantana ada na nakafo ahemfo ne ahema maba ada na sebi mo ne biri wiase ne masa wo ye ho kese ayde be so obakose abesa onkuku ha ye no masa sam na tene maba wo papa ni pam na kura wo ya beti wono wonim adekura fendancha eno aso no siti kuro me fendancha ana ya dancha fo no asom eti obi e ono wotia santimem no ya gura ni bipo no wonim sie piesie ne wo no ya gura what na wo kreti no ade na mo kreti abusuan tokwa ana se mo kreti mpapa mu adai ade ba sem ha wo benya mabi so animu nyansa ha Woyo, wo frag no. One so person similarity because adefo ba kope. Adefo ba kope. Enchemi wo mu aka ada ne wo de. Adai. Sabi. Kanena. Meba, minyan, meba yade. Ayana me pese me kasa. Because me kasa wo ya we. Enya denja hemani. Ya denja hemani to ne je so hemani tiwe. Nya denja hemani je so hemani tiwe. Yen. Enyeni wako tie na dwa be wo han ntoma fa amfa ntia no ede na sisa tia dumase na papa mu bebrebe se me ka kire wo se me ka na dwa be ho de ho bakos ma kire wo ebrebi na mesena na mama sa akonya ede ba asem ni ye nyina ye ti ha ye nuanum ye yade bako wo kreti na pese ai ene ye me ye ho se me ni de med ene kosi de ba de anya makono ma me ma hoda because me yo danchra santini me ya gure ni dishe na adeboy na ikado adebo na nana me na hini ya hana nana me na mumunu fina nana me adentia ade resi ye na no wuso me na tifa ade enti na chichemu bebrebe ade wo ya gure ni ampa na guna moja wo mu na nya danchra ni keka na ati asase ne so na wonim de wo ya wo kreti problem to asante danchra dam
Who create a problem? And because you don't know what you cause. Who ni madia o de beba? Who ni madia o de beba? And pennyfo, aye sebia pennyfo tifie, aye kuku, and a didi namram ade. Obi unu na ye day. Obi unu na ma oku tre. And the main investors baho. Obi unu and the ma sebia nyado, sebia brow. You and for a besi big hospital de mawo. Wo ya wo sa wo so no and na ya wo de yin wo ya wo so no be be pe no e de na dia bra dan pull me down spirit ya de ya wo dia be show mu what else enra me wo Facebook so me nya be ma baako you no so I hope so oya gunani abra wo sam aguna fo etim ye nsua de firim ye nsua de firim adwa fo timi di asase me ye e wo mfie no abe pay do okosira asase kwatena so ana wo munyira ya asantifo obo ya asa wo munyira danchirafo ana ye dai ha ye danchirafo no keep unity keep a beautiful relationship ni yati woni engu se danchirahima na ebe yo ya asante danchirahima na eba no oji asa ni ye nyina ya kasantima ya be fuo ho ya maami abefie ade chi na papa mu uko wale obi kromu a uko wale tati ma hene ba chese be papa nipa mu ade ma asem no ha ade ma asem no we no ade say na me uko ka so wonya asem but this time ye mo bia kwan he wo pese mo ye mo ade a monye ye wa santimemu ye chi ye nananum echi free atimoda atim kotoku ati aye fan se denchira anybody say ye nyina free ho no sebi enya adeje obi ade ni enye nse no ye ba ye yaka ti so pese sebi enya ado ye ni kan ya mene mu a eje nkabo mu na me menya sika me de 50 be ma sante na me de 50 abada nchira na me de 20 akọ atimoda sane wo say ye Some nya metumi nkondam na muska me investment a meji danchina ho esase ho na me nananom sabia nya do sabia bra on mase wo na papa mu we ma onye makono papa mu kasa twuchie ene na brati wo kota no kan kwasasam e kire na baba wo ita no adai da ben na danchira ni di hyekonkon adawu ni ba amente no me soroma adawu da ben na mu nipa ye gunafo typical enye se any other danchirafo bia o a typical gunafo da ben ye hyase sese bia be kasa twitwie ne enu obi ai kan sem hunu de akire obi ya ntete gunani bia sa da obi obeye se bia onya gunani papa oye danchirani a e bia no danchirani free abusi ofiri mu enra me mania sinisuo me koye nua be mabi ye fe no say esumankwa he the platform so me kanyina esase na nya video ti obi ahumanim ade so time say hiriba ade meme na nakotoku hene na na frempo o manso asase ye ya gunofo asase na na ma prede ama ye na sebi politisefo akohihye kire aginsase nyina free nsuo ya no ekoba bi wo sisi ne laboratories agi honum nyina ade ama brantie bi so fa ma garam say okoka ne da police fo ne asoja fo bebo no ho ban sa ne ma wi ne se danchira fo ye wodo ne agunafo ye wo atima se de nananom de tete ye firi tete ye nananom ye ade na o mo ye maguraman yo ye nananom ye bibia na o mo ye magunaman o mo nya mani pada sani bia agunafo nko na enyi ye de ma ye yem hyehye agurafo kwa na kai asema na ni so atata ye esase ye doye de ada no wotsan ada na na fempo manso me na me hu no menhia me ne gye me se me na nani o me kunu se achim kotoko hina no se ane da bia me kunu ya wase ya achim oda hima na me so ne ne sa me se wa kwa hwe na internet ebu enre day no obusa me sa asem ada ni papa mu wo so menu no kotoku na de me yo monchia me yo monchia ada ni papa mu no we better bontene and I that should be sorry the beautiful thing is people working toward themselves, people working towards to
build themselves up. But whenever you are building yourself up, do not look at somebody's building. Do not try to pull somebody's down with your distortions and lies and your hatred. Once upon a time, we are all one people. Any, then try, Jabehine, Uni, who how too much yana. Nayada na was antehine, ebeboni mo asiache wo. Sani uncrophone jina ha, mabuja, eja mabo amodi ya mamne ni amane, santehine dimbe yete wo. Asante hini dimbe distortion and obi huna wetia and abankamja and obi huna wetia and I was afra and a nikrone and a nigine supini and I want to cocoon. Ye nim sabra ye ko jama kon which is 1818. Okucha so e kokofo hene e ho no konya ne menane. Ye agunafo sabi bibi e fasika ho bibi e fatumi stumi binati sikam. To me, nyina etisikam. Adanti. Me na nakotoku hene eni eto ne nsafre no abako bi de ma santemai esa de korpe. Same na nakotoku hene anko kane nyesa meti ya me enjoy the peace of the Asante Kingdom. And nyesa kameti ya kame enjoy the peaceful environment e wa Asante Kingdom ni mu. Kame nya ba bi na mabosu me ho. Esa kura wawam ebiana fo ne diso yanka ho asem de Asante adai ade ba asemwa ade ba asem na mpesa mo de to pretende so ubo ho kwa ha enye ubo ho ba ha enye na agina fifi no atwentwentwen ya woda no ho ntwa adentia ana wen me adentafo ana wen yes hwenkrofo mo ya Asante fo obunu mantemu. One Asante fo e kasa so mbe yi omunuanom every am omunuan magina bo so. They speak with passion. They speak with love. They try to protect omunuanom. Do so and the political bandits do so more political brobaje. But when they are speaking, obi kasa for Brekum hima Asante people gather and fight on behalf of Brekum. And what do I say? All the nkro including Sampa. Eti baby I was on nkro for and I divide the kotutum. What's on a day? What's on a day and a scene in the Cabreso? Wong, a dear Bakwa make can say, hey, as a man, you know, me name and Crawford. Are they? Huh? I'll come over here seeing every minute and Crawford. I didn't see the Akaka Cranwa, I can't for a one or so. More Saka, one boom said the Moko ye 1844, Ebe Giragu. The Akaka Cray, yes, I be nipping in every yes. Eba besom babehwe ema kanfo eni benyam ene kwade ne me kwate a nwrani ase ade nkra wono dia anya de mo behunu wotaye wo mumu no so dodo otanye wo mumu aso hwade e chawade odi gina ho empe nkontompo se e chade nkontompo Shane feye. Anye da jira he na bon mu ase e kira ekwache na dwabe hene no. Oni ma wakwase meda ho. Obi beti ya kaso da jira hene. Obi beti ya won kura na moto wo no amunnim bibia no aya na mo kasa ba hat. Aya mumu sansa no maka. Aya mumu sansa no maka. Na mi mo video 2014 me den kira hima sabre no ena maami bi ya fe nanti ya nyanti ya duku anti ya jiman me maami ada fo no na oton bode e wodwom Satama Asante ma enye 2000 I forgot which year was that Asante ma sabi okọ mu no me menini ivi yedi otumfookrasi ade so ma me ne ba fie o mo komenhia ni bi obo se ya satam na me tuntutututum o se ya oba ma adwoa one denkyere yi men ya ase pa oba echi ne yi no na me ma me sese ja moja adenti na e wose koba ne sei adenti na wose ba ne sei ha eti o pa chese me ode ani me eboni aye
because o confubonent na sebi o yale fo mo confupa mefa me you boni aye until say we seek for one reason, unity, love, togetherness, then I will know where I will stand because there's unity. So I can move. I can be free. I can go to all my lands. Yeah, me na nanom dia. Na ma feel the connection of my ancestors. And yes, Adia, you are dragging all of us away. Ade. Asema branti ko gina okay. I am expecting penny for all danger say. Ombe won is branti. No aba bonte aba apologize. Because this is unacceptable. And you totally unacceptable. And I sent for and I'm we say and I'm go far and I go this land yes ade. Huh? Me agwani o. Me agwani me nana adu jemfi boje sa ngo du jemfi. Sebi nya do sebi abra o se tumpran so ko nango. Ye sebi nya do sebi abra. Ye nya boko. Ye nya mere na so ye di asempa. Aguna fo di asempa. Na aguna fo bu e di maye mpanimfo. Anenne ana da nkyra fo eti di ba de. Fai. Fanawe. Na sebi den nkyra e din na guna e busua. Me ya guna ni. Ti se me nya da nkyra ni a e din me ya guna ni ankasa people. And I'm proud say me ya one. Ma nya guna ni kura kame ntena wiase. Isa say me proud of where I come from. Na so musuba na ya jinsemo ani bida ni nye. Wakwa wade a emfa what time esa obia. He, onyansa ni be no so ya da wuni, oya guna ni a, obe papa asante ni nkyeremu. Onyansa ni be wanya ho kire de nkyerafo. Kire, wo kire na wawie. Ade a betimi de awi ni onipa koma. Eya hwasantefo suban. Asante ni bia obabia okokose de kura na ne kwa do so obafi. Isa so mo do mo de. Asantefo tutu o mo de yie. Asantefo mpempa pa mu. Wo mo de ne kwa kofa ho de ne ba fi a. Ne ya sa ye ho ne de hye. Sa na asantefo te. Na asantefo timi kwa kotena enne political woti region. Tepamai wotimi ba ne kuromantoa bedama de che sore. Rawra why too proud so ye adakoni adentina yenum bia ekọ ye yekọ vote an mani adade de yemma ade ba ade ni mpapa mu ade na benya firim ade ba de pa na benya firim as people hwewotofo abro region ni moje wo ho nti da bia na nkura ba bontene na omo kasete ya no eso wo hwewo won ka bi obia na hemfo mo obia kwa ma ne nka bi esa se wo se na santi moja anyara teka no kuna ko mu nyina obia mu abro region ni breeze omu nyina ati table ba ko hu didi adenti na mo de mpapa mu yam de rachim kotoku hene memi wo fafrempo manson papa bi doctor professor Sibia na osifa ene ye wura sene enya ne fe no enya ne fe eno no ha na papa mufo na yesi ana dajafo ne a sebi ye na ba ka santememu ne ya ede ne ya ba na ana se ne ya ede ba de ne ya ba ebenya ene ebenya tena ya ba hin na ebenya tena ha ana kuntum for the sekura sebi aba no omo aka kra bi ombetwa wo nyina garamse adeba de kamia kasututwi kra me want too many of them here but I don't want to go deep to the videos me pese me go deep to the videos because to chat touch my way na we abobia huh kane enema we ma ye na ni bere utimi esa na okwete otumfo so wo sa na wata na so no otum ade na ba ye ade na ba ade na ni bere
Huh? Anybody does so too much. With all due respect. It is too much hatred. Uboja. Esi wuhene. Wohena wusi no. He, ekwa ba fom. Obesa akọ. Ade ye hunu bi pen. Kaka bensem abo so omesa akọ. Biko kuntu hina ene kira na okro. Koto consumer mponsem da. Kotoko. Asante mai. Sebi enya adu sebi abra me minim de wo ho. Ade. Ampese da bia be ka yasem. Kan dia asem wo nyina ni ho. Obi no ba betena se. We are all prudentious. Yare wa asante memo. Obi anka so edencheni. Ama asante ni bia ka se, "Hey, na edencheni. Ana aka so e be crazy da." But obi wa asante ni e wa other regions ana akoi problems. Ye wa ha ahimfo wa asante memo. Tibi ko ma ba ko sem se ye free dencha. Tibi ko ma ba ka sem se me free tachima. Obi bia le mo mo bumfu o mo da. Adentina asante for wa other places dey. Omo kaso mo ya asante for na problem. Why? Tina da bia asante koso no. Mo hweye. Because me na be yakora o. Na ma me sa abre no onye sofo no tombo de wudwo. Ye yakora ena denchire ni wo bi store, pharmacy store was of market inside. Me maame me ekotodra onyi ye sika. Do kache me maame ansa ya. Na me yaduma fankora ne kofi. Me maame say ofa waka amate. Sa abre no papa penu. Or a drugstore for near pharmacy. You see, one no ma, me who ye, or yes, me than chafon cora. Or yes, me than chafon cora. Tiachire, me yini kakra bese 12-13 years. And I'm busam mammy say, na dan chano ewa hene asante, na mammy say asante. And na me mammy catcher say, ye nanum dan chra, na de ba ye no, ye free a bet, ye be share baby a feno, a chimona. Na me ma me kura ka chem sa oda kura sabi panyini. You see, eti won na me sha se me connect me family. Me ba krom here, me ba hanum 2006. Me hu oda fo ha. Omo nyina ya agona fo. Angela ne mama tanum. Omo hu mi a. Ba ko me kunu na dan fo family na yawo. Ana o connect ni so omo ko paduma atwafo center de amame. Ana me omema me kunu atwa ticket ma me na o kirembe pass a me fa na mkohia wo me ko na ya Angela ne maami ata no maami ata na ni bo mani ma no wo so se e moja kodi baby. This is what we need to seek unity. Abepi me ne Angela ohumia basim no behumia no yese opese wo si form kora because blood is thicker than water. No matter what you say asem me kafa no still she is my blood. Edi ene papa mu. Anamu kasa mutiti ekuro mu nti. Ekuro ya madia. Mutiti ekuro mu na mu firi wo anya madia wo. Anya madia e bata tuo na ma onya baby atena. Brothers and sisters. Eti mususu nche ni pem. Na mu ka bia ko yensem. Obi nka nche o se nka denchira bakwasem. Na o kakade wo ye no kure na gya se ntwitwimu na wo ye kachiwe na ye kachiwe. Oh, okay. Na anu ya me wo ho na radio station bia frɛ me. Adechi ye na me ne the reason because on frɛ me mo se ane asema ka se be se no twetwe nkomo na ye nua be ma bi o so ye de nkyereni o so de o call Mama Grace platform platform so sem o ke kenti epe so be clarify many reason kasa me kasa nse mi se me kan na me raho e de na ye pe adekura ye pe no ye musa ya nkase ho se ye pe de rather than say be se ye puri Asante Kingdom ne down ye yenze ma bi nti sabi ye mere nana kokwa ka body areho ne da Cape Coast Castle wuye eti anyi ye ni so omo ya akwana fo as the betray womo ya nwie Akwamu was powerful state Akwamu kon ya akọ even Benin ni mu da adai mom pull ya Akwamu down mom pulling it down mo pulling it down ena mo sore na mo tremu nsa e de ahwa Asante so
asante a wodi akoye de hye asante a wodi hoho na wama na bedi hene na de akase amoni so bidi mo asante e ka kire so kofa de afa blefi asante ni be ko chi ni kuro ba bi o de bleni wura efi na eastern region ko central region ekwo western omu nyina akoye bo even oti region omu de bro mu wura pull me down ti ya ene ya ni abre asante ne so saa ha ana o katwuma na naja bi wo ba sabi wan fa asase enkora o de dom ne baaye ti ne fa atwema omo twema oye omu ya kon ka ho so what yase omo baaye ena o katwuma sem e obi na de asase ne ma omo tena so o ena oye omu yi wa ye omu yi akombetu akọ ana afia pranu nyina oye dukwani na so ohun se obetena bantimenti oye ana wasa akwa santimem esanse yi omu yi santimai edomu nwen mu nyina asantime tutu omu nwen mu nyina pe mu ya papa mu ni abramo yesesa onipa baby ofira kamesesa mempe enimguatesem mepe kuku oduro mempe enimguatesem hwese me nananu ma chichiro mo sase wo ene baby efendo me nananu ma sase me nananu ma gunafo de chichire sase no nya bianafo asase agunafo asase na wa obeti abakosem de ye nana ansu anya asafo ayi ayafa ne say asem hene a na kawra wo ko sha no kura konfo ena no ma yisi amani ono ma e ba bitina wo tanani na de wo nipa conscience e wan fa what is your conscience conscience in a way I know me dey make come wa kire mo say sesi agona fo no asantime mu ne do so bibiri I think they do so crashing a lot of them most of the busiafo okoka no kwa because obi ankos akon obi abeja bom so yempra somdwe na se de be hunu se den chai mani o abe menhia o tumfo ni o wono so akosra den chira na anigi aba enya sa ne se ben papa mu de na be sa o e be sa na mo keka so no maka adwa be hini sa so o hye ho o hwem mo be ya ma ba kosema yen ka sha ase piepia bonte esa se mo na mo sha ase keke nsem eya mo mi ho santefo ahimfo kese ne biala yo abetena bonte ka ba kosem bia titiru ne de se bia ba kosema sha da kem mi huru bi da bia na mo tia bonte na mo kasa na nanse ya emekanti a say ayi ye free I don't need free bon ya gonna for free bon ya gonna for Ghana Empire egu ye betra adanse ayi ready free bon ye pa aduana fo mu ne free afedi free aduana fo ya da se menua no ene adofo no me ye disclaimer obi ansoma me na masoma me ho sabi ye denchira ne kotukufo ne wodanfo ne bojesa anwofo ye e wo ne political asante region obi akokana sema mo ye din mo fe reference omo komasem omo nye free omo komasem because omo mpe unity. Together we stand strong, together we hold strong, together we become dominant, together we become majority. So what is all these divisions and hatred about? Why? Because the Amuka fast and the phone and your moya. Since you almost so shall say, no penny for Babon Tene, I buy the movie be a dear beba. Since you walk around to 2 or cake, back some a brave about 60% of women and cree. Neja Bain. Mia brat you so in my back was my sorry, no about Bontin, a dear BC. And go send a beba.
ana de una ana jabe o jabe de ana nkyerani ekwa abeso eno ana wonim ana wonim sabakosem kase pa kase bambala pa ho mo bia fa ni de mo bi ba bi obi ankrofo bia no ye fa ni de ma won asante mamu ye de nkyerafo ani de ebuo ye yade hye ye yade hye ewuro mfa ensi fom ye wura do ye odo ye on tete ye yi nyina wakan afa ahye ni mu to obi en ho a odi bakom ene maamekom ene ajakom ye ni bi ye ni je pa mi amiti we mano kura enra na me ka hye meku se me nana onu bo asante memo me nana kwadu be ware de den bae na me nana kwadu ewo emfiedu nkon na kwadu ni krodi kan ware no ofirim ana do be ware me nana kwadu ni bae na ni nwie ni panka ka ne ho ni panka na onu nwa ba ma ana onu nyina bae efiri wona me nana ebe wo ma enan poro akoto ena dankwa me nana na eka echiri ena be ma no efiri mu ntem ana me be ma no be wo oba ampobene one ni nuanom ena me nana so wo nan ya kwa atma trematin na ayi mujakaguo ena me nana Paul so anowo ane nyakon no mo ne kodwa so ena me nana koto ono so bewo efere sei anti adwoa ena ma me nyanta ena ofakwa amobi ye ni o me nana ne ba ye enipa ye ho ni eti ye ni de first third generation awa santimem ho eti se kakura no obi onu ye mosini da gombani no ye afrafrani a ono ba somewhere 1735 maybe by 1800 no omo ya santifo sene me. So I am too proud because I have been adored. Obia o santimem bia obia ye nipa ba akofo e ba ye wura na se to abebe nya bekese obia ye nipa ba ko wonanim obia ye sabi ode hye ma no na de hye ni ye nyina eti ye ne je obi biala eye sabi nya ado sabi abrawo sikedwa nana ne ye wura no se tu wunko emobi nkase a wo de oye mosini ene ede mba enti wo de onya santene da bi nti na be hu mosini a na nana no ba sant na okoma sante because sa na sante ne tie ubo da gatini sa na sante omunyi yi obi emu aso mo to omo so sa ma obi eta wo mo eso ebe sa ba mo so because omo nte sa me nana ni kura de kura na otim asonafo asase so me nana ka no a wa won magonafo me nana otutuo sabra ayi enkroma aban ye kase emechim nana dankwa amra me nana kofa ati abofe wotu bob ekosuam ama teti soja fo onu nyina dwane se tintintutu gugunam ti me nana kromo okra no joso wonyo ho me nana dankwa oka no ho ana obi ape bia agyina isa se ya gonafo no you cannot underestimate your gravity. As obi aka say ana wo furu mu free da nkyira ba he ana wo furu achi modan ba ana oba beji obi enu ho ka bi tire obi ada obi biele ni ho ka bi tire obi ada me ye krom me nyamo ne edin me na nasefo me na ne panka ene me na ayi efen say efen ye nyina la ye ne edin eni pa omoni nya den ye me o abusu ne me kwa na me nya den ho omoni e di rough. Omoni e di to the stand say, won cannot ama wonya wo ma wonko. Asafo alono mpefi, woko ayefi ebusu efie no. Me nana e friend say kwa mobie e na sister efie no. Na mo ofa ayu kofi wi ebedi ade e na laje so bae. Kofi okohe. Woko ha, obeka say agunafo ofie wo mani den. Because yeah, gonna for no. You cannot
se pa obechia fa gurani ba na ba ma so boa na so ye pe no kore e pepepepe yo yempen kontompo gurani bi yempen kontompo gurani o chan kontompo no anya gurani papa ti mama ye for don tena mama ye hwehwe wo do ene nkabomu esase ye yakanfo asemi abrante kan ye disrespect asante 46 ya ebinum ba be soso ama ye se ye ntokwa sanye ma mo yem enye mo na mudi ka kwaka wonum ombe soso a ese wonum nye mo na mudi ka di wo matem ombe soso ese wonum nye mo na mudi ka hwe wo wonim tia ombe omo suyi omo promote omo niema omo ye creative omo ye niema ene full case nyon ma yedi the marketing strategy the creativity the ideological strategy la onmo. This is what we have to adopt from them, not to pull them down. And all ye teach also munyina mo yebi also be any hene omo ye frage also be yebi. So these people are people to lead, to create, to invent, and we need to give them the chance to lead. Nyanya sem hu ne tokwa sem eni pa ba akofo ha eni pa ba akofo nyina ya kanfo e di aduane ba akofo atoma ba akọ ade wo so hene santefo di be de wo me kura me ye wase ni me ba bi isanse me mani nye de mo ye ne ho hai ene nye ho sumo kasa na kotoku na menu yes we adore the Asantes. We don't have problem with Asantes. We don't have problem with Asantes. We love them. We cherish them. Because you know me ni power kupe. Inti somebody na wa be sorry. Na sorry na you pull me down spirit. You don't have creativity spirit. Inti na you say, "O pese wo ba wanimu a, this o pulu obi down asa na wa ba wanimu." I just say you are not creative. You don't have anything to make yourself big. Anything that you're attacking the Asantes here and there. To use the Asantes to get name, to get attention. Attention seeker, baby poo-poo. Crying babies. So you're just using the Asantes to gain name, to gain publicity, to gain famous. Are you not ashamed? Huh? And these Asante people, they hardly mention your name. They hardly remember you. They hardly even recognize your existence. So why don't you be like them? And let peace comes. Huh? Chick of it. Nyan. Try me see maybe. Na mesa maba. Echama me kodwuma. Eti ye be sorry sontem. Na bufu am de ba ye no. Se bia nyaado se bia brawo. Me nananom se bia nyaado agonafo nsamafo. Nim se mo mpon kontompo. Mo mpen na da. Mo mpen papa mu. Nananom ye we yamamo. Se nipa bi pese wo no de ye din papa e nanan be preto ho ne niema papa e maka ma no e kata so ne de niema bone e be sha nan mani abre pa aduanafo to no na da bia na ade anyom de na aduanafo ojo ade na yeso wo se ye ah yensa ase na aduanafo bibiriti so anaye ana mo refi mi mbo bi nkire mo ha e ba sisi